Salam, salam sehat semuanya. Semoga di dalam perlindungan Tuhan, kita semua dalam keadaan damai sejahtera. Kita akan memulai ibadah Minggu kita pada hari ini. Kita masuk dalam praibadah. Mari kita sembah Tuhan di dalam pujian kita, "Kubawa Hidupku Sekarang". Kubawa hidupku sekarang ke tempat kudus-Mu, Tuhan. Di mesbah-Mu kuserahkan seluruh hidupku. Penuhi hatiku sekarang dengan urapan yang baru, agar aku lebih lagi mendengar suara-Mu. Jadikan aku, Tuhan, rumah doa-Mu, agar semua suku bangsa datang menyembah-Mu. Jadikan aku, Tuhan, rumah doa-Mu, agar semua suku bangsa datang menyembah-Mu. Penuhi hatiku sekarang. Sama-sama penuhi hatiku sekarang. Penuhi hatiku sekarang dengan urapan yang baru, agar aku lebih lagi mendengar suara-Mu. Jadikan aku, Tuhan. Jadikan aku, Tuhan, rumah Shalom. Mejuah-juah man banta perpulungen runggun GBKP Karawaci, bage pe man bandu kerina kekelengen kami si radu ras kita ngikuti kebaktin live streaming i bas wari si sendah. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktinta i bas wari sendah si ngelai sebagai pengkhotbah Pandita Rakutta Ginting, arah GKPS Tangerang, liturgos Pertua Emeritus Bapa Reni Ginting. Berita runggun. Kebaktin Minggu i bas tanggal 31 Mei 2020 ilakoken secara live streaming, ibenai pukul 9 WIB. Pelaksana GBKP Runggun Tanjung Priok. Sebagai pengkhotbah, Pandita Litmalem Beru Sinulingga. Sipeduaken Pekan Doa GBKP tahun 2020. Pekan Doa GBKP Karawaci mulai ibenaken tanggal 21 seh tanggal 30 Mei 2020. Tanggal 21 seh tanggal 23 Mei 2020 ilakoken i rumah masing-masing, e me telu wari ertoto, janah mulai tanggal 24 seh tanggal 30 Mei 2020, ibenai pukul 19.30 WIB, ilakoken secara live recording i rumahta masing-masing. Kerna jadwal pengkhotbah Pekan Doa i bas tanggal 24 Mei secara gabungen arah Klasis Jakarta Banten, tanggal 25 Mei pengkhotbah Pendeta Luther Tarigan, tanggal 26 Mei pengkhotbah Pendeta BRC Munte, tanggal 27 Mei sebagai pengkhotbah Pendeta Sahabat Perangin-angin, tanggal 28 Mei Pendeta Alexander Simanungkalit, tanggal 29 Mei Pendeta Sahat Tarigan, janah penutup tanggal 30 Mei 2020, gabungen live streaming Klasis Jakarta Banten. Kerna jumlah si pulung bage pe jumlah persembahen i bas Pekan Doa wari peempatken seh wari pe-10, e me tanggal 24 seh tanggal 30 Mei 2020, banci silaporken rikut siendesken ku pengkepkep sektorta masing-masing. Masuk kita ku bagian diakonia. Sumber dana untuk aksi diakonia kepada jemaat si terdampak COVID-19 dengan membuka dompet tali kasih COVID-19 i bas rekening BRI atas nama GBKP Karawaci, saldo sampai dengan tanggal 17 Mei 2020 sebesar 7.831.041 rupiah. Janah i bas wari Selasa tanggal 5 Mei 2020, i Gereja GBKP Karawaci enggo ilakoken pengendesen tanda diakonia penampat COVID-19 man 12 jabu kekelengenta, janah rencana i bas bulan Juni 2020, tole siendesken mulihi penampat runggun i bas aksi diakonia dompet tali kasih COVID-19 enda. Majelis Runggun ras jemaat GBKP Karawaci ngataken selamat ulang tahun man banta kerina ngawan perpulungen si erulang tahun tanggal 18 seh tanggal 24 Mei 2020, rikut data si enggo lit bas runggun si tertera bas layarta. Tuhan Yesus si masu-masu i bas pertambahen umurndu kerina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sabap Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben kegeluhenta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Asa bancina perpulungen ipindoken tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 218, siendeken kari bait si pemena ras si peteluken, ipandu song leader ras organista. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, nggeluh si mbaru la madin petura. Enggo kenca seh i bas paksana, si orati me kata Dibata. Idur Pustaka Si Badia, gelah tambah rusur pengertinta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, nggeluh si mbaru la madin petura. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam Kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndahi kam. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Si nibuat i bas Masmur 17 ayat si pemena. O Tuhan, begikenlah pemindonku, kerna kinibujuren perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku, i bas bibirku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah Kitap Ende-endenta nomor 25. siendeken kari bagin si pemena ras bagin si peempatken. Kam kukelengi, Tuhan si tetap megati ibegi Kam pertotonku, la leja Kam nengkehken pemindonku, nggit Kam nampati aku i gelap. E tutus min ukurku, e ku Kam geluhku kuendesken i bas tanNdu, kuterape, kuarap saja bandu, penalemanku ras bapangku Kam. Alu mehamat perpulungen enggo banci kundul. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton. Maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah atena. Nintalah sekalak-sekalak i bas pusuhta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenndu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sebab kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku. Peridi min aku, maka masap kejahatenku. Urasi min aku, maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 376, siendeken kari bagin si pemena ras si peduaken. bancina, mari radu ras kita tedis. Berita kerna pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar, mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata, gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemi, arah ende-endenta nomor 269, siendeken kari bagin si pemena ras si peteluken. Enggo masap dosaku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Pengarapenku teguh, kerina perban dareh Yesus, sangap geluhku tuhu, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Perpulungen si nikelengi Tuhan enggo banci kundul. Seh paksana kita pengogen bagin si pemena, enda ibuat i bas Masmur 27, menaken kari ayat 7 seh ku ayat 14. Masmur 27, menaken ayat 7 seh 24. Enda kari siogeken secara antiponal, e me kami kari lebe si dilaki, e maka iumputi si diberu. Ulihi kami sekali nari, kami kari si dilaki lebe, e me bagin ayat-ayat si ganjil, iterusken ka kari bagin si diberu, e me ayat si genap, peganci-ganci kari kita terus ayat 7 seh ku ayat 14. Sibenaken. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku," ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu, ola min aku ipelawesNdu. Sabap Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam, dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Seh jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mejuah-juah man banta kerina, sope langa ibegiken kita kata Dibata, e maka ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur ning kami man bandu Tuhan, sebab arah penampatndu banci kami mengadakan ibadah i bas wari Minggu sekali enda. Tuhan Bapa si ni Surga, mesikel kami Tuhan megiken firman-Ndu. E maka berfirmanlah Engkau ya Tuhan, kami anak-anak-Mu telah siap mendengarkan firman-Mu. Inilah doa kami, dan doa kami ini kami panjatkan melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sekali lagi, man bandu, Bapa, bage pe nande turang ras senina, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Nande bapa turang ras senina, Kata Dibata si ban renungkenenta bas wari si sendah, bas Minggu Exaudi, tertulis i bas Kitab Matius pasal 20 ayat 29 seh ku 34. Bagenda nina, kubacaken arak-arakndu sekalak-sekalak, bagenda nina. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Itembihi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Endam sehna Kata Dibata man banta. Nande bapa, turang ras senina, khususna kam si ngikuti kebaktian ras-ras GBKP Karawaci Tangerang enda. Sebelum saya sampaikan firman Tuhan, tentu mungkin kam sungkun-sungkun tentang ise kami si pesehken Kata Dibata sekali enda. Nande bapa, gelah ula gedangsa sungkun-sungkunndu tentang ise kami, secara singkat kupetandaken lebe ise aku wari. Aku ergelar Pendeta Rakuta Ginting. Arah gelar e pe labo iraguken, ai memang gelar kalak Karo kal. Gundari melayani sebagai pendeta i GKPS Tangerang, GKPS Karawaci. Enggo erumah tangga, nora i rumah Beru Purba, Purba Tambak. Anak ipupus kami dua, diberu ras dilaki. Endam perkenalan singkat man banta, bicara i ja pe kita pagi jumpa, ya, sisaindulah. Bicara i ja kita pas jumpa, banci itambahi kita pertuturenta. Enda me pasal pribadi kami. Nande bapa, turang ras senina, tentu sepakat nge kita adi ikataken kita bas kegeluhenta enda, pasti mbue ntah pe la luput kita arah berbagai perbeben atau pergumulan hidup. Ise pe kalakna, dilaki, diberu, si bayak, si musil, si erpangkat, si la erpangkat, ise pe kalakna, nande bapa, turang ras senina, pasti la pernah luput arah perbeben kegeluhen. Ya. Cuma perbeben kegeluhen enda ermacam-macam rupanya. Lit kitik, lit mbelin. Tapi si pasti, semua orang punya pergumulan. Iya. Bapak, Ibu, saudara yang terkasih, pergumulan ntah pe perbeben memang lit nge dua kerehenna. Perbeben kegeluhen sada memang murni arah Dibata. Coba kita perhatikan perbeben ntah pe pergumulan hidup Job, ya, Ayub. Wah. Ia memang erbebe, dia memang bergumul, tapi murni karena Tuhan. Dan ternyata dia mampu mengatasi pergumulannya. Baru perbeben si peduaken arahna, rehna arah ja. Kadang tanpa kita sadari, arah pribadita. Ya, uga maka ikataken arah pribadita, kadang iakap kita perbeben e, pergumulan e, reh arah Dibata, tapi tanpa kita sadari, rehna arah dirinta. Misalna, adi minem kam, minem tuak, uga GBKP Karawaci enda, lit ka nge enda minem tuak? Aku pendeta, minem tuak nge. Dua gelas ngenca, tapi gelasna si galangah ndai nina. Iya. Tenggen ka nge dungna mekin. Iya. Nah, pas kita minem tuak misalna, enggo ka mabuk, enggo ka tenggen, mulih ku rumah, masuk parik. Kadang ertoto kita, "Tuhan, uga maka bagenda kal si nikualami," ninta. Iya. Jadi seolah-olah Tuhan si mban perbeben e, padahal tanpa isadari kita, uga nina Tuhan, "Engko pe minem-minem lalap, ningku pe ula minem, minem ka engko, mabuk, masuk pariklah." Ya, tahanken, nina Tuhan. Tapi kadang kita merasa itu pergumulan dari, ya, dari Tuhan. Kemudian, apalagi soal makanan. Kadang dokter mengatakan, Tuhan, sorry, kadang dokter mengatakan, "Jangan makan ini, Pak, karena kalau makan ini, kolesterol Bapak bisa naik, gula Bapak juga bisa naik." "Eh, kai nina lang dokter ah, ma aku nge, mate, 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 mate manken." Dungna mate. Iya. Ikataken kita me, "Ya, Tuhan, engkai maka i ja salah lepakku?" nindu, ningku. Kepeken enggo irajai pangan kita. Enda me dua rehna pergumulan ntah pe perbeben kegeluhen. Tapi yang pasti, semua orang punya pergumulan. Makanya, reh kita ku doni enda, tangis nge kita, nande bapa turang ras senina. Bicara lit kami jenda bidan, ntah pe dokter, adi menurut pengalamenndu, lahir anak-anak ku doni enda, tangis nge ia. Bicara la tangis, igetukken nge, gelah tangis. Tandana kai? Selamat datang di dunia perbeben. Selamat datang di dunia pergumulan, perjuangan. Labo lit anak-anak lahir ku taneh enda, ku doni enda, tawa-tawa ia. Je lahir ntur, tengah kakak, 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 kakak. "I ja nge enda bapa?" nina. "I ja nge enda biring?" nina. Iya. Adi pala bagah dahndu anak-anak, tanpa sadar bidan e banci kang minterken anak-anak e, "Ber," nina, "ku jah me kin." Iya, bage me ia. Jadi, kehidupan ini memang penuh dengan pergumulan dan perjuangan. Iya. Nah, nande bapa turang ras senina, enda me ijumpai kita, ntah pe ini yang mau dikatakan melalui firman Tuhan yang menjadi perenungan kita pada saat ini. Iya. Di teks ini, bas perikopta, ikataken i jenda lit kalak pentang, orang buta. Tentu banci nge ibayangken kita, nande bapa turang ras senina, uga beratna perbeben kalak si pentang, orang buta, ya. Dia pasti susah beraktivitas, bekerja, pasti mberat kal akapna. Susah erdalani ku jah ku je. Bahkan la banci menikmati ciptaan Tuhan, seh kal beratna. Jadi, saudaraku yang terkasih, bisa kita bayangkan bagaimana pergumulan orang buta yang diceritakan dalam teks ini. Tentu, adi lit pergumulan, adi lit masalah, semua orang ingin lepas dari masalah. Idah kita, apa kerinduan orang buta ini? Kerinduannya pasti supaya dia bisa melihat. Dan ternyata memang la ikataken i jenda enggo piga tahun ia buta, tapi banci ikataken i jenda mungkin sedekah ia nggeluh. Janah pasti enggo ia berusaha ku jah ku jenda, uga gelah dat kesembuhan, ntah pe malem arah penakit e. Ya. Dan ternyata sada paksa nina i jenda mentas me Tuhan Jesus ras jelma si nterem. Tentu jelma si nterem e Mbue ngarak-ngarak Tuhan Jesus? Ya, tentu berbagai alasan janah berbagai, ya, keinginan-keinginan, ntah pe mungkin si jelma si nterem ngarakken Tuhan Jesus, ya, mbue je iarapkenna. Pertama, memang Tuhan Jesus banci pemalem kalak si sakit, banci mbere man 5.000 kalak jelma. Em alasen-alasen jelma si nterem ngarak-ngarak Tuhan Jesus. Jadi lit pikiran jelma si nterem enda, adi ras Tuhan Jesus, la banci sakit. Adi ras Jesus, la berlaku BPJS. Iya, karena sehat lalap. Em kira-kira menurut jelma si nterem. Bahkan angin ribut juga dihardik Tuhan Jesus berhenti kok. Ini memang luar biasa sekali orang ini. E maka mbue jelma ngarak-ngarak Tuhan Jesus. Deba ka, adi ras Tuhan Jesus la banci la man, lumben nge gelarna hari, lumben nge. Adi kuta kami, enggo, adi kuta kami gelarna la man-man, lumben. Iya. Adi ras Tuhan Jesus besur lalap. Beltek e bagi keteng-keteng lalap. Iya. Gesteng ia ku jo. Ben besurna. Gesteng, adi besur gesteng. Uang. Ku lebe ia. Ntah uga pe. Pokokna besur. Nah, adi ras Tuhan Jesus la terancam man. Nah, em piga-piga alasan motivasi kalak si ngarak-ngarak Tuhan Jesus. Cuba bayangkenndu, ibegi kalak si pentang enda me reh Tuhan Jesus, mungkin ibegina reh kalak Jesus berkat ku Jeriko, reh kalak si pentang dua kalak enda, ngadim ia i pinggir dalan, itimaina me Tuhan Jesus. Tentu banci me ibayangken kita uga pergumulan kalak si pentang enda. Di tengah-tengah ratusan atau barangkali ribuan orang, mereka memanggil-manggil nama Tuhan. Pasti adi secara duniawi nande bapa turang ras senina, la mungkin ibegi sora kalak si dua enda. Uga me ia erdilo tentang Tuhan Jesus, erdilo man Tuhan Jesus, sementara ada ratusan bahkan ribuan suara yang ada mengikuti Tuhanta Jesus Kristus. Ya, enda me ia. Tapi lit keyakinanna, kalak si pentang enda lit keyakinanna bahwa Tuhan akan mendengar doanya. Dan ternyata adi perdiateken kita teks khotbahta sekalenda, akhirnya perjuangan kalak pentang enda ibegiken Tuhanta Jesus Kristus. Jadi nande bapa turang ras senina, piga-piga hal si irenungken kita melalui firman Tuhan ini, lit piga-piga si perlu mbages irenungken kita. Perlebe gelar minggunta em Eksodi, begiken min Jahwe. Begiken aku, o Tuhan. Iya. Dengarkan aku, ya Tuhan. Khotbahta enda me membuktikan bahwa Tuhan mendengar jeritan, Tuhan mendengar apa yang kita butuhkan. Amin. Enda. Enda me idah kita. Ya. Secara logika, la mungkin ibegi Tuhan Jesus sora kalak si pentang enda. Nggak mungkin. Tapi yang tidak mungkin nina jelma, nande bapa turang ras senina, mungkin nina Dibata. E maka, dalanilah kegeluhen enda. Ya, dengan tetap bersandar dengan Tuhan, tetap yakin Tuhan adalah Immanuel, Tuhan beserta kita. Amin. Iya, jadi Tuhan ah, Tuhan si itandai kita, nande bapa, labo Tuhan si ndauh, labo i atas awang-awang ia, Labo i atas langit ketujuh Tuhanta ah. Tuhanta ah Immanuel. Aku beserta engkau, nina. Jadi Tuhan ah ras kam. Ya. Ras kam genduari Tuhan ah. Bicara i rumah pe kam ibadah, i je nge Tuhan. Sebab Tuhan Immanuel, Tuhan beserta kita. Bicara ku pajak pe kam, i pajak ah nge Tuhan engkawali kam. Bicara ku ja pe kam, Tuhan nge engkawali kam. Apalagi i tengah-tengah virus enda. Ma la itandai kita virus e, la idah. Adi idah musuh, banci ielakken. Enda la idah. Kadang lo ieteh kita. Tapi yakin kita, ketika Yesus adalah Immanuel, Ia beserta kita, ijagaina kam, nande bapa turang ras senina. Amin. Ia ijagaina, GBKP Karawaci Tangerang enda ijagaina kam. Ras si mbegiken khotbah enda, ngikuti kebaktian enda, ijagai Tuhan Jesus kam. Iya. Adi musuh si idah mata, banci ielakken. Adi la pang kita njumpaisa, ya menggep kita. Adi la pang kepe, ya medem i rumah. Tapi enda la idah. E maka Tuhan Jesus ngenca andalenta, em engkawali kam suari ras berngi. IbegikenNa nge kai jeritenndu, kai pengindonndu. Bahkan secara ekonomi mungkin kita terpuruk. Kena dampak kerina. Uga man nge ndia pagi, uga soal pekerjaanku, dahinku, PHK nge ndia aku. Memang secara doni enda ragu, kuatir, cemas kita. Tapi teklah kam, melalui Minggu Eksodi enda ibegiken Tuhan nge kerina dilo-dilo kalak si tek man baNa. Enda me ia. Baru si peduaken, na si menarik ka idah kita yang menjadi perenungan melalui firman Tuhan ini, soal perjuangan. Iya. Kalak si pentang la murah menyerah. Fokus, yakin. Janah memang berbuahken hal yang luar biasa ketika dia fokus, ketika dia berjuang, tidak mudah putus asa. Padahal jelma si nterem, engkai maka ko gejek, engkai maka ko mengganggu perdalanen Tuhan Jesus? Rumahken to. Labo pala ikut-ikut Tuhan Jesus, kira-kira bage me nina jelma si nterem. Tapi apapun kata orang, karena dia yakin Tuhan Yesus bisa menyembuhkan, pempalemken penakitna, maju terus ia, fokus. E maka kita pe bage nge. Kadang dahndu, iban kegeluhenta, bage-bage saja lalap, kadang kita ragu, "Lit nge ndia Tuhan? Lit nge ndia Dibata? Uga maka bagenda kal kuakap serana?" Ipengaruhi kalak si deban ka. Ah, lo tuhu-tuhu ku gerejena. Moria, Mamre, perpulungen, ya, lo tuhu-tuhu sada pe ena, nak. Adi labo icangkulken cangkul ah, lo man, nina deba. Iya. Tapi yakin kita, imanta ngatakenca, icangkulken kam pe cangkul ah, adi labo nampati Dibata, meledus lalap cangkulndu. Iya. Bicara ermanuk pe kam, la mbera merih manukndu, baruken kerina naruhna. Adi la nampati Tuhan, enda me ia. E maka teklah kam, fokuslah bahwa Tuhan itu Immanuel, Tuhan ndengkehken kai kerina pengindoanta, em minggunta sendah. Jadi maju terus orang Kristen. Baru si berikut i jenda, kerendahan hati. Iya, em si ikataken khotbahta sekalenda, kerendahan hati. Perdiatekenndu kalak si pentang enda. Iya, dia dengan rendah hati, sabar. Labo pernah ia nguji Tuhan Jesus. Labo pernah ikataken kalak si pentang enda, "Adi tuhu kam Anak Dibata, pepalem min aku." Nah, labo ikatakenna bage, "Tuhan, idah kam uga penderitaan kami enda," kira-kira bage me nina, "Tuhan, kai si pindondu kuban man bandu," nina Tuhan Jesus. "Tuhan, pemalem kami." Yakin ia, Tuhan enda Mesias, Tuhan enda Anak Daud, Tuhan enda Tuan. Gelar yang luar biasa. Dia yakin itu. Labo pernah ikatakenna, "Adi tuhu-tuhu kam Tuhan, ya, pemalem min aku." Gundari enda pe barangkali nggit ka nge bage tanpa sadar deba kita jelma enda. "Ya, adi tuhu-tuhu kin lit Tuhan ah, pengadina min Covid enda," nina. Ya. Labo Covid saja banci pengadina, kita pe banci ngadi. Ya, merhat kam ngadi. Ya, banci. Covid enda dahndu me kin, ula buat kita arah negatifna saja, turang nande bapa kerina. Ya, buatlah arah sisi positifna. Pertama, agi peganjang sitik khotbah enda ri. Sebab sekali enda ngenca kuakap aku iundang enda, sekali nari lanai me kin. Iya. Covid enda dahndu me kin dari segi negatifna memang mbue, tapi segi positifna lit piga-piga. Pertama, potensi-potensi i tengah-tengah gerejanta semakin teridah. Iya. Sedekah enda mungkin labo banci bayangken kita uga ibadah dengan live streaming, rekaman, ras si debanna. Tapi gundari muncul me potensi-potensi. Lit me ahli-ahli rekaman, ahli-ahli IT, muncul me kerina. Jadi potensi ah melalui Covid enda enggo teridah. Bage pe rumahta, i rumah tanggandu. Sedekah enda mungkin biasa-biasa saja kam nande kami ermasak. Gundari bukui kam me Google, internet, memasak martabak, nina. Imasak kam me martabak, memang ntah pe kari hasilna martabak, kuka piheren ka ras batu. Ya. Tapi martabak nge lalap gelarna. Ya. Kreatif kita, em sada kal kuakap si muncul i tengah-tengah, ya, Covid-19 enda. Si peduaken kai? Enggo meteh kita Tritugas panggilan gereja. Ya, salah sada ngelayani, melayani. Sedekah enda memang saya yakin GBKP Karawaci Tangerang enda sudah banyak berbuat tentang pelayanan. Tapi melalui Covid ini kita semakin diingatkan kembali. Iya. Adi sedekah enda memang sisampat-sampaten nge kita. Tapi Covid enda mban kita semakin sisampat-sampaten. Iya, semakin bergema me istilah i kuta kami, bas kam la terakap, bas kami tergejap. Enda me ia si teridah. Iya. Mungkin bas kam dua tumba beras labo terakap, tapi bas kalak si ngarapkenca tergejap kal. Enda me ia. Bas kam la terakap, bas kami tergejap. Enda semakin gara, semakin idah kita i tengah-tengah jemaatta, em si peduaken. Ya, si peteluken kai? Ya, semakin banyak kita bertemu di rumah tangga kita masing-masing. Adi sedekah enda, bapa ntah nande berkat kam ku pajak, ku kantor mungkin jam 4, jam 5. Anak-anak medem denga. Iya. Anak-anak mulih kam kari i kantor nari, i tempat dahin nari, anak-anak enggo ka tunduh. La itandai anak-anak e ise bapana, nandena. Iakapna ka asisten rumah tangga nandena. Adi mulih asisten rumah tanggana, tangis-tangis anak-anak e. Adi bapana ras nandena agia 3 minggu i Kabanjahe lo ingetna. Nah, bem kira-kira. Tapi melalui Covid-19 enda, kita semakin bersama-sama. Mungkin-mungkin isungkunndu pe la pernah PR anakndu. Mungkin-mungkin itehndu pe la pernah uga pelajaran anak-anakta. Tapi melalui enda, banyak, ya, kita bersama-sama di tengah-tengah keluarganta. Memang lit ka nge deba. Reh gatina jumpa, reh gatina ka rubat. Ya, lo masalah ah. Rubat, tapi erdamai ka. Nina buku Pendeta Andar Ismail, ya memang bage ka kin rumah tangga, ribut rukun. Ribut rukun, ribut rukun. Ula ribut lalap. Sada minggu ka la cakapen nande ras bapa. Adi reh kalimbubuna, "Ya, kai bandu turang, kai bandu teh?" nina. Kepeken mulih kalimbubu ndai, ulihken ka ronde kedua, lanai ka ngerana. Iya, jadi labo bage ia nande bapa. Enda me positif-positifna, maka khotbahta enda ngajari kita, ya, dengkehkenlah kami Tuhan, dan kita yakin Tuhan akan mendengar jeritan kita. Enda me ia, baru Terakhir sekali yang mau dikatakan khotbah kita pada saat ini adalah bahwa Tuhan mendengarkan semua jeritan kita, sekecil apapun, biar bisikan. Iya, maka ula kita sangsi, ula kita ragu mindo man Tuhanta Dibata. Amin. Iya. Janah la perlu mejile kal, labo soal kata-kata adi mindo man Dibata, labo. Ya. Enda dahndu, kalak si pentang enda yakin aku labo itehna kal mindo aru mehamat pakon ras si debanna, labo, labo. Tapi Tuhan tahu kok apa yang kita inginkan. E maka ula kam erleja-leja mindo man Tuhan Dibata. Bisikan apapun, sekecil apapun pergumulan, kalau kita minta kepada Tuhan, Tuhan akan mengabulkan. Enda me kata Dibata si ipeseh kami man banta kerina, kiranya Tuhan memberkati kita. Semoga kam kerina i GBKP Karawaci ras si ngikuti kebaktian enda banci terberkati kerina. Jangan takut, Tuhan beserta kita. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan, uga pengalaman kalak yang punya pergumulan. Bagaimana beratnya yang dirasakan oleh orang buta, Tuhan. Tapi ketika mereka yakin bahwa Tuhan mampu menyembuhkan, sehingga mereka datang dengan iman. Tuhan Bapa kami yang di surga, kami juga jemaat-Mu, GBKP Karawaci Tangerang ini, bermohon kiranya Tuhan mendengarkan doa-doa kami. Kiranya Tuhan melepaskan kami dari segala pergumulan-pergumulan kami, segala yang menyusahi hati dan pikiran kami, karena kami yakin Tuhan Maha Mendengar. Ya Bapa di surga, biarlah firman yang kami dengarkan boleh menjadi renungan, Tuhan, dan boleh menjadi dasar dalam perjalanan kehidupan kami, dan itu boleh menjadi pundasi hidup kami. Inilah doa kami, Tuhan. Doa kami ini kami panjatkan melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Nande bapa, turang ras senina, idilo kami alu mehamat gelah ras-ras kita tedis. Mari ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Teluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, iundang kami gelah kundul. Seh me paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda, e me si tersurat bas Kitab Roma 12 ayat 1a nina bagenda, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Iher kita pepulung persembahen, mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, ayat si pemena seh ayat si peduaken. Perpulungen si nihamati kami, ras dage kita ertoto. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang kami kenal melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Kami sungguh berbahagia, Tuhan, karena atas berkat-Mu kami masih boleh beribadah, bernyanyi memuji nama-Mu, dan mendengarkan firman-Mu. Biarlah nyanyian itu, Tuhan, menjadi kidung pujian kami dan menjadi persembahan kami di hadapan-Mu. Dan firman-Mu yang telah kami dengarkan, Tuhan, biarlah itu bertumbuh di dalam hati dan pikiran kami masing-masing, sehingga firman itu, Tuhan, boleh menjadi pedoman dalam kehidupan kami. Ya Bapa di surga, Engkau tahu pada saat ini kami semua merasakan dampak daripada COVID-19, COVID-19. Ada saudara-saudara kami, Tuhan, yang PHK. Ada saudara-saudara kami terdampak secara ekonomi, terdampak dalam hal sosial, pesta, dukacita, dan lain sebagainya. Tuhan, kami mohon, kiranya Engkau hadir di tengah-tengah kami, dan kami mohon kiranya Engkau, Tuhan, mengusir COVID-19 ini, supaya kami boleh kembali normal beraktivitas, yang berdagang boleh berdagang kembali, Tuhan, yang bekerja di kantor boleh kembali bekerja di kantor, dan aktivitas-aktivitas lain boleh kami lakukan sesuai dengan kehendak-Mu. Ya Bapa di surga, kami juga berdoa buat seluruh jemaat-Mu GBKP Karawaci Tangerang ini, di mana pun orang-orang terkasih kami berada, Tuhan, khususnya yang mengikuti ibadah pada minggu hari ini. Engkau berkati saudara-saudara terkasih kami, Tuhan. Berkati pribadi lepas pribadi, Rumah tangga lepas rumah tangga. Kalau ada jemaat-Mu GBKP Karawaci dalam keadaan sakit, Tuhan, tangan-Mu yang kudus, ya Tuhan, kiranya hadir untuk memberkati, menyembuhkan saudara kami yang sakit. Kiranya darah Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus boleh mengangkat sakit penyakit saudara kami yang barangkali terbaring, yang barangkali sekarang dalam pemulihan. Kiranya darah Yesus yang menyembuhkan, ya Bapa di surga. Kami juga berdoa buat anak-anak-Mu, anak-anak jemaat kami GBKP Karawaci ini, yang sudah berkeluarga, yang masih kuliah, yang telah bekerja, SMA, SD, SMP, dan balita, TK, semuanya kami serahkan, Tuhan. Biarlah anak-anak kami boleh menjadi anak-anak yang tetap membawa sukacita di tengah-tengah rumah tangga kami masing-masing. Biarlah anak-anak kami, Tuhan, sehat-sehat mereka, iman mereka juga semakin kuat, sehingga terhindar dari semua godaan-godaan dunia ini. Tuhan, kami juga berdoa buat jemaat-Mu yang barangkali berulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan. Biarlah kasih Tuhan selalu menyertai pernikahan saudara kami yang berulang tahun. Tuhan, biarlah kasih Tuhan menghantar kekasih kami yang berulang tahun pernikahan menjadi keluarga yang harmonis sampai kakek nenek, seh asa cawir metua, Tuhan. Pasu-pasu Kam, nande bapa si rulang tahun pernikahan. Begitu juga yang mengadakan atau sedang berulang tahun kelahiran, Tuhan. Kami tahu Tuhan yang menyertai selama perjalanan kehidupan mereka. Kami mohon panjangkan usianya, Tuhan. Sehatkan badannya dan kuatkan imannya, supaya semuanya kami di jemaat-Mu GBKP Karawaci Tangerang ini boleh bersukacita di hadapan Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa buat para pelayan di minggu hari ini, khususnya yang melayani di GBKP Karawaci di minggu hari ini, Tuhan, minggu Eksodi ini. Biarlah melalui pelayanan-pelayanan kami ini, jemaat-Mu semakin bertumbuh imannya, ya Tuhan. Dan Tuhan, kami sadar pelayanan kami belumlah sempurna, tapi kami yakin Engkau yang akan menyempurnakan ini, ya Tuhan. Untuk itu kami mohon, berkatilah keluarga-keluarga pelayan ini, Tuhan. Semuanya yang terlibat dalam pembuatan ibadah recording ini, rekaman ini, kiranya Tuhan memberkati keluarga, aktivitas, dan segala kegiatan kami di setiap hari. Inilah, Tuhan, doa kami, dan doa kami ini kami panjatkan melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nihamati kami, ras dage kita tedis. Dibata labo pernah nadingken kita sisada i doni enda. Nggit nge kam encikap padan Dibata, dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si nipadankenNdu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata arah pengakunta erkiteken ende-endenta nomor 86, ayat si pemena seh ku ayat 2. Tuhan Yesus si permakan aku biri-birina. Yesus. Jesus si demi pusuhku, kuikutken Ia nge, kuikutken Ia nge, kuikutken Ia nge. Jesus si demi pusuhku, kuikutken Ia nge. Jumpa gia kebiaren, Tuhan si kawalku pe, tetap Ia nge temanku, kuikutken Ia nge, kuikutken Ia nge, kuikutken Ia nge. Tetap Ia nge temanku, kuikutken Ia nge. Mari ras kita ertoto bagi si iajarken Tuhan Jesus Kristus man murid-muridNa. Mari sibenaken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo sibegiken ras sibegikenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata me kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu i banNa. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Kristus, mari siujungi kebaktinta i bas Minggu Exaudi enda, sikataken bujur man Tuhan i bas penemani Tuhan, enggo erdalan alu mehuli kebaktinta, bage pe Kata Dibata si enggo radu ras sialoken, enda jadi ciken pergegeh tata kegeluhenta. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Amin.